Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Bunda Kabari. Di video kali ini Bunda akan berbagi tips bagaimana cara mengobati atau mengatasi batuk dan pilek pada anak-anak dan bayi dengan menggunakan ramuan tradisional yang ampuh dan mujarab Bunda ya. Tapi sebelumnya, yang belum like, silahkan di like dulu channel Bunda Kabarinya. Dan jangan lupa di subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video Bunda berikutnya. Oke, kita lanjut kembali. Untuk mengobati batuk pilek pada anak-anak, kita bisa menggunakan irisan dari bawang merah. Nah, ini satu siung bawang merah yang ukuran agak besar Bunda ya, sudah Bunda rajang atau iris tipis-tipis. Selanjutnya yang kita butuhkan adalah madu dan air 1 cangkir. Nah, selanjutnya kita akan rebus dulu bawang merah yang sudah kita rajang atau iris tipis-tipis ini dengan 1 cangkir air hingga tersisa setengahnya Bunda ya. Selanjutnya setelah airnya tinggal setengahnya lagi atau airnya sudah menyusut Bunda ya, kita bisa matikan apinya dan air dari rebusan bawang merah ini bisa kita masukkan ke dalam cangkir dan kita saring. Selanjutnya setelah kita saring, kita bisa tambahkan beberapa tetes madu Bunda ya, sekitar 1 sendok teh atau setengah sendok makan. Selanjutnya setelah kita tambahkan madu, kita aduk hingga tercampur rata. Setelah tercampur rata, ramuan ini siap kita minumkan pada anak yang mengalami batuk Bunda ya. Selagi suam-suam kuku itu bisa kita minumkan, atau jika anak tidak suka saat sudah agak dingin itu bisa kita minumkan Bunda ya. Kita bisa meminumkan ramuan ini 2 kali sehari untuk mengobati batuk pada anak-anak. Nah, selain dengan menggunakan ramuan dari dalam, kita juga bisa mengobati batuk dan pilek pada anak-anak dengan ramuan dari luar Bunda ya. Caranya, kita manfaatkan bawang merah yang masih segar seperti ini, kita kupas, kita bersihkan, kemudian kita parut. Selanjutnya setelah kita parut, kita bisa oleskan parutan dari bawang merah ini di bagian dada dan punggung anak kita yang mengalami batuk dan pilek. Insya Allah dalam 1 hari 1 malam itu batuk dan pilek anak kita sudah sembuh. Dan jika anak kita mengalami demam panas juga, insya Allah demamnya sudah turun. Nah, sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, share, dan subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video Bunda berikutnya. Sekali lagi terima kasih, sampai jumpa kembali.